September 1st o September 1, digdi sa Pilipinas, magadagog ka natulos nin Christmas song sa radyo. As in, pag-abot namin December 25, sige pang matugtog. Pero pag December 26, tapos na sa pagparapatugtog. Baliktad, mga tugang. Kung kaswaring lugod, dapat ipagkanta ang mismong kaugmahan kan Pasko, mga Christmas carols, dahil na pinagkakanta. Kaya ngunyan, pinagsabi ko ininhuli ta, pag nagpatugtog na kaya ng Christmas, napapatos kita ng kaugmahan, asin ang sabing puso, garumagang naugmang marhay. Pero anak mo tigdi mo niya, mga ipagmon, uno ka nagpaugma sa satong buhay. Sisay ka nagpaugma sa satong buhay. Nadayin ba kundi ini ang kahulugan kan Christmas. Na Christmas na ini, digdita kinigirumdom ang pagiging pagkatawo ni sa tuyang kagurangnan na Jesus Kristo. Diyos doon kuta na siya, Diyos siya. Pero nagpakatawo, nagpakalitawo, siling sa satuya. Tangani na lugod ang sa iyang buhay, pirming pagtataya kan sa diri, bako para sa sadiri, kundi para sa kapwa. Kaya nga ni kan incarnation, ang pagkalitawo, ang misteryo kan incarnation, o ang pagiging tao ng mahal na Diyos, sa ruining gawin din, pagtataya kan sa diri, tangani na lugod magpaugma sa ibang tao. Kaya nga ni naugma kita, pag nagabot na ang Christmas, minhuli ta, ang Diyos na mitbinta, ini ang Kristong ini ang Kristong piglingawan sa sadiri, linikhan sa sadiri, tangani na sa nang magtauling kogman sa sato namin. Kaya ini ang kahulugan kan Christmas. Nang Christmas, bako sa nalugod na magkaigwa ng exchange gift, bako sa na magkaigwa kita kan mga Christmas carols o Christmas lights na nagdinikurar sa duya. Bako sa na ini mga external sila, mga panluwas na ining magayuno na mahiling ta. Pero ang importante, iyon na may pinagsisilibar ta pag Christmas, dahil iba kundi si Kristo na nag-insiring sa satang amin, tangani lugod kita gabos na may mga kasalan, tubuson kita sa satang mga kasalan. Kaya nga ni, pag nagabot ang Christmas, ang sasarong tatara mo ng Christmas, mailing na baga dyan mga tugang, ang tatara mo ng Christmas, igwa ni Christ, sa tatara mo na yan, tapos may M-A-S. Pag ginamit mo ang Kristo dyan, pag ginamit mo ang Christ, anong matatada? Mas na sana. Anong gusto sabihin kan mas? Sabi nung sa napadi, mas sa Tagalog is, pag inamit mo ang Christ sa tatara mo na Christmas, ang matatada, masungit ang sambayanan. Mabaho ang sambayanan kung wala ang Kristo. Pero pagyaon si Kristo, mga ipagon. Ano man kaning sa ating mga dekorasyon na kadi, nagiging makahulugan because we have let the baby Jesus born not in a manger, bako sa sabsaban, kundi sa satang mga puso. Kapag idikan sa ating mahal na Diyos sa satong mga puso, bagang dipisil sa sato na mamot sa kapwa. Kaya nga ni, may mga beses, kadaklan na mga beses mga tugang sa satong mga Pilipino, pag inabdating disaster, ano ang pirming pigiribo kan mga Pilipino? Imbis na mag-Christmas party, sa mga gagastuson sa Christmas party sa Manila, ipinagtaunin na duman sa Yolanda victims, duman sa Tacloban. Nya nga, because ang nagpaog masato, baga kung kita nakaresibi, kundi ang nagpaog masato sa atong buhay, kung kita nakatao sa kapwa. Baga nga mo? Amen? Amen. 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 Kapag halimbawa, di ta makanmangibong mga bagay na kadi, kung wala man sa atin si Kristo. Oras na pag-ili sa atin si Kristo, mag-iisip kita pirmi kan karayan ni kan kapwa. Pero pag wala sa atin si Kristo, ang pag-iisip mo ta pirmi, susadiri. Pirmi pati kita nagiging kuripot, pirmi ta sa nag-iisip susadiri. Di lamang kita nakaisip ng karahayan kan kapwa, kundi si Kristo. Kaya nga niya nangyari sa Ebanghelyo taon niyan mga tugan. Na si San Jose, si Jose, matanos na lalaki, kan maaraman niya na si Maria nagbalos na, pakukuman ini aki,
Simple sa sarubagang Pilipino, sisay ka di. Nangatapon ko ka di, kumbaga ko magadiakos. Pero ano gini mo ni San Jose? That's right. Naaraman ni San Jose na itong mismong pinagdadara ni Santa Maria, gibukan Espiritu Santo. Kaya magpuon kay ito, nadain ng God, nadain niya pinagsuwayan si Maria. Imbis na suwayan niya, pinagsaruan niya, tangani na mangyari, ang mismong plano ng kaligtasan ni mahal na Diyos. So, kan pinaka-importante di, iyon na si San Jose, nagbigay kan sa iyang mga plano sa mahal na Diyos. Ngunit ang nilalaman kan puso niya, dahil iba kundi ang mahal na Diyos. Kaya pala kita, mga tugang, purustahan kita. Kung kita baka nagpangadi, kung kita nagpangadi, anong namamantyan ka? Baga na pag-alimbawa sa mga murumatso, sa mga marumatso, hindi sa pag nagpangadi kita, ano nangyari? Baga nag-ilumagan puso ta. Kung minsan hindi makita na gitaw, pagkain kita na kita makilimos, tatawan ta. Pero pagkabuto sa baloy, naging basol na kita, niya nga rin tinawan ko, hindi pa naputin magtaw. Pero naging galas kita because hindi sa atin na-capture kita ni mahal na Diyos sa buhay na. Pero pagdayan mahal na Diyos, ano nangyari sa atin? Pagka nag-irisipan kita, narumruman ko mga ibang words sa na istorya, manunungod sa upat ng mga pasahero nin saday na eroplano. Ito sa eroplanong kato, mga ipangon, igwanin tulusan ng parachute. Ang mga sakay ito sa eroplanong saday, so, siyempre sa piloto, usad na VIP, so very important person, usad na Boy Scout, sagad usad na Monsignor, nagurang ng padi. Naglagsin na ito sa ito mismo sa eroplano, abang nasa itasinanin na kalanginan, ito sa Pangunuron, nagkaigwanin problema sa eroplano. Kay puhan ng God na makaligtasin na gabos, pero tulusan na sa parachute. Kaya si mismo sa piloto, nag-iisip na nulit na may engine trouble kita di. Sabi ng piloto, ako muna mismo magligtas nga sa akin sa diri. Because kaya napaduwang akos, I have to attend to my family. Kaya ginibon ni katong piloto, kuminukos siya ito sa itas ni katong sanyang na mumugtakan, kinukunya sa parachute, luminampaw ito sa aeroplano, ang natira na sa napira, sutulo. Pira na sa ng parachute, dua. Problema mga tugang, kaso VIP, gusto pag-guna mo malang tibay, kung magasawas, galamurang. No? Sabi mo no VIP, ako ngaya, very important ako, pinagiparanak ako ng mga tao, kaya po mo yung masalbar sa diri ko. Anong gini po rin ng baby? Kung minukuman siya ito sa itas, kinukunya, sabay lang pa ito sa aeroplano. Mga tugang, ang natada na sana, Tisay, Boy Scout, Agutso Monsignor. Pero na sa parachute, mga tugang, uminabot sa punto. Sabi na kan Monsignor, kaya, it's a Boy Scout, Nanoy, di na ngayon magproblema sa akin. Ako ngaya, kurang na, daman pamilya, abisar ngaya, naingat na sagot ngayon sa mga tao sa uwas na malanga ba ako na ngayon mag-sermon? Kalmi pa kaya akong late. Kalmi pakainom pa kaya. Saan na kaya Nonoy? Ikaw na sana ngayon bala. Iligtas mo ngayon ako na ngayon bala. Ako na sana ngayon matarili ngayon sa aeroplano. Anong sabi ni Boy Scout? Monsignor, di ngayon ka magproblema. Takayin pa ngayon yung duwang parachute. Problema na. Kung nakain ko ngayon duwang parachute, nasaan na sana? Anong sabi no Boy Scout? Ganyan mo, Monsignor, supilo ko ganyan ng VIP, buluman ngayon parachute. Kundi sa kayo nga napsa. Kaya kahit pa kayo lidwa, nanapitara. Kung isipan na, medyo makangirit, pero kung kikitatangan kaulugan, amo kadikan kung minsan, kung permi kitang mag-isip sa sarili, di kita makaligtas. Pero sa oras na kita nag-isip ng karahayan ng kapwa, diyan ka makukuha sa kahulugan kan buhay. Padagos kita magiging siring kay San Jose, dahil niya susuwayin si Maria, ninhuli na maski nga ni totoo, itong tulak ito sa tulak ni Santa Maria, ang kinakarga iyon gikan sa Espiritu Santo, alagad dahil niya sinuwayan si Maria, inisip niya bako sa sadiri, inisip niya ang karahayan, kan kagapsan, ang karahayan, kan kaligtasan. Kaya kita namin na ili sa pagtilipunta, ili sa Conde Compound.
Siguro makinataman na. Baga sa importante, sabi ko nga ni, baga sa importante, kung niyang kukuna kaniyan sa bulsa na wana. Importante wana kung paano kita bilang mga tao na natawan raw kita ng pagkakataon na ma-realisar na ang Kristong napaligdi sa satuya e ang Kristong nagdadala ng karahayan sa sato tangani na kita maugma tangani kita man na nakaresibi nin biyaya sa mahal na Diyos kita man lugod magpaugmaman sa iba takan kaugman mga ipangod iyo na ugma kita din huli na bako sa lugod kung may regalo kundi ang importante na Kristong ini inaapon Emmanuel Diyos na uya sa tuya. Kaya nga ni saan mo isabi duman saan mo responsoryan. So pinagkantata kang ina. Magayunon dang sabihon ni ningunyan. Lumaog ang kagurangnan, hali ni kamurawayan. Lugod, lumaog ang kagurangnan sa satong puso mo na. Tangani na oras na naglaog ang kagurangnan sa tuya. Sining kita ka itong mismong na nag-iisip sa nakasaliri. Maliligtas kita kay ribahan sa Boy Scout sa Kunsi mo Senyor. Sa baging ini, kung minsan pag iniisip ka sa tuwing sarili, mawawara ta yan. Pero pag oras na nag-isip kita kan karahayan kan iba, di ta makukuha ang kahulugan ng buhay. Kaya hindi mas magayon-gayon na ma-realisar ta. Usad naman ang istorya bilang konklusyon. Nakakita kaya akong mangga, ining manggang Narumruman ko sa istorya ng mangga sa Gutso Rosas. So mangga sa Gutso Rosas nagpapahambugan sa duwa kung sisay kan nagitaw ng tunay na pagkamot sa tao. Sabi ng mangga, ako nga ka nagito ng pagkamot ngayon sa tao, ninulit na sabi ng mangga, ako ka nagito ng takmis sa ngibot ng mga tao. Ano sabi mo ng Rosas? Di ngayon ka pwede magsabi ng tatagawas man sa Rosas. Ang sabi ng Rosas, kaya ako nga nagito ng pagkamot ngayon sa tao, ako nga nagito ng kagayunan sa kapalibutan. Sabi mo, nagpambugan sa duwa, di mo ngayon naisyan. Na kung ngayon nagimisa si Father sa altar, ang dekorasyon ngayon sa altar, sabi kan Rosas ngayon kang pinagibutang ngayon, takaning magayon ngayon sa altar. Kaya ako ngayon nagito rin pagkamot sa tao. Ano sabi mano mangga, di mo ngayon naisyan. Pagkatapos magbisa ngayon ni Father, pagkatapos ngayon magkun, pinag-anak ngayon mangga. Pulutan. Kaya ako ngayon kan nagito rin pagkamot sa tao. Uminabot sa February 14, mga tugang. Ang sabi kan Rosas, ngaya, pag-abot kin February 14, si Siyempre nag-aaral ng mga tao, ng mga lalaki. Ako ngaya, nagbiligito ngayon sa babi. Tanganin na pag nagtinaon ngayon sa babi, makikipag-date ngaya, so babi ngaya ito ngayon sa lalaki. Kaya ako ngaya kan tunay na nagito ng pagkamot sa tao. Ano sabi naman ng mangga, di ngaya pwede magsabi ni kan. Pag-abot ni kan, siyempre mag-date, mag-ikon ngayon sa restaurant, pagkatapos ni kan mag-ikon siyempre, they will be looking for the mango. Yes, right. Until ultimately, nagsabi mismo so mangga sa Rosas. Ngayon ka Rosas, bago ka magtao ni kan sa diri mo sa tao, pinigilugan mo kan tao ni kan sa imo mga tinag. Pero ngayon ako mangga, pinagsisidong na ako ng mga kus. Ha? Nagipagsak na kan sa akong lawas sa raga. Pinigigiris pa ako ng mga tao. Ipinigitaw ko pa sa akong sa diri sa pagkamot sa tao. Mga ibangod, sisay kita. Mangga o Rosas? O no? Both. Sisay kita, mangga o Rosas? Both. Pag nagitaw kita, pirming may lastiko. Pag siling sa Rosas, bago pagmagay sa mga atos, pinagi lamuyon mo ng mga malangsasanit na mga bibisaron, magitaw man sana. Ha? Pero ang mangga, kuminsan, dahil nga nilagay ng karahay, dahil panagayat ng balos, nagito pa rin ang sayang sa diri para sa tao. And precisely, mga ipangod, amo kadi ang Kristong bigpit na. Ang Kristong nagtaya ikan buhay sa ato, tangani na kita mapaugma. Kita man daw, handa daw kita magpugma man sa ibang tao. We can only do it if Christ is really born into the hearts of each one. Sa good na di kini mamundag ang Kristong ini, iyan pamagaling pagiging maisip, pagiging kuripot, pagiging ganit. Pero pag halimbawa, ang Kristong ini namundag sa tuyong puso, ang Diyos na uya sa tuya, ang Emmanuel, dahil makakaulang sa tuya na kita mamuot sa satuyang kapwa, asil pirmi kitang magiging matinaon para sa iyo. Magitindol na kita. Kasi ngunyan,